Fujitsu Core i7 Gen 8 8128 13 inci unit charger. Ini portnya untuk charger USB tipe C Thunderbolt, HDMI, USB 3, jack audio sama smart card. Ini di kanan ada slot ini apa SIM card kayaknya, card reader, USB, jaringan LAN sama pengunci bagian belakang. Tipis banget. Core i7 Gen 8 Livebook U series, ada fingerprintnya juga. Nah, kita cek spesifikasi lengkap. i7 8665U 1,9 4 core 8 trip, RAM 8, SSD 25 SSD nya 128, ukuran layar 13,3 inci.